أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم إخوة الأعزاء إخوتي في الله أخوكم الهادي بنغال جابي هو الذي يريد أن يتحدث معكم اليوم بعد مسلم ما يشاء أن موسى دمسني أن موقر باين ay badenye na idoche alaji bangal jabi wole ka baroke na ye nyeka baroke mule kama bi nyeka baroke fendole ka femlu ye ne an adama din ya kara ka nyonya nyini nai femlu ye na adama din ya kara ka momma kusanai femlu ye na adama din nanya kara nyona ka nyoa dunino tege nyangami me foito ko façon ru kara ni nyangboya ni hasiliyate ya rabbi kallabango nyuma de ambela jeni ma ya rabbi ala mo kara ambela jeni an gunfele juna juna mo jugutu bola kene mali mais bi i jugu ya famille le kono parce que mo mi sien lo ni miseni ka ke ni miseni ka ke nyina mo mi tri ka miseni ni na le lo ni miseni ka se ke miseni tinaye bi i bade bi illa na ya mo bi ini mo mi la fengelen ka ka wuri la fengelen ka wali kana tegara fani bero ali jerite bo kata sura mukama nyangboya kama ambe anjando anyero donc maintenant on sani nyanyini ni famba ashia mais nyanyini jumala atiri mo iburu kateme wole ka adama de do karaba mo do ye aha kiritira mo do ye sadika ma foi kira sadika ati karaba jagbera ka mo do kanundo ajusu kuno ayo le yira wakati doye ibe mo do ya naka furu a furu mi kono a furu bena kana sa parce que a chemi mo che mandale anyalo ni mi fanaro o ka malen kara doita que la naturel doita fana que la nyanyini donc o ka famille ko nyuma da ma ya rabbi alla mo kara ala to mi ye ni kara mo ya kara ka mo nyanyini naye ka musudo karaba ka blache do ko jagbiyara mo mi ti mandi mo do ka mo do karaba ka do kanundo aro jagbiyara ayala to mulu kala ka ke o ala to juna wole Allahu ye Allahu akira wadudu wo fana akira no ka boye ka haru akira jabaru fana wa akira latifu fana ay barakala noye makinu fana ay barakala noye mubinu fana ay barakala noye ala to mi ko alhadi ay barakala noye ala to mi ko baduhu ay barakala noye ala to mi fana ko jami'u ay mo isamana noye ala to mi ko karimu ay mo isamana noye ala to mi ko salamu ay mo isamana noye ala to mi ko al aliyu ay mo isamana noye ala to mi ko al qawiyu ay mo fana samana noye donc maintenant buru ala to ile kara mo iburu ka adama dindo sama jagbera ka bla modoko wala ko sada bangu nyuma ala de ambela jenima fo ala ka mina tanga sinon anya gunfele donc maintenant on sano kana boye ayi kurna haya muru utilisera ka adama de nyanyini naye ka adama dindo sama kabla doko fangana ole juna fabu italazi kafara no kana boye ayafra hayam makona ko inna hadaina usabila no kana boye ayafra hayam fama ko suma sabila ya saraw no kana boye ayafra la hayam mako wal khaytu alayka mahabbatan minni no fana kana boye ayafra to mako yuhibuna mukahu billahi no fana kana boye ayafra hayam mako hal suibal kufaru no fana kana boy ayabra to la to mako wala kad hamati bi wa hamma biha no fana kana boy fora ala to bi ma hayabi ma ko idina siratal mustaqima no fana kana boy wa kana inda allahi wajihan urule ko na kono ala to babaye kara moye miru kara ka adama den sama fangana kabla modoko modo ya itakara nyambo yayi modo ifuna itakara ka moro chien no kana boy sisani ni nasika sebe kara mogo buru ni nasika sebe mogo buru sa afeka ni isama nayi o doye kera atibe seka mwa nyana kani kama afana dobe sida ke abi buru ko naye kana tushira afana beseka ke tuguni ay beseka ke ya dominino afana beseka ke tuguni ay beseki kunzigi nyini kataga o bara no ka bara mo mitri ka bara wallahi ibisima ko be sa tigiko
aye haketo fana modo yi fana adama den yere ayi yere alu mi yere ka barake alu yere ay be ala to do ibara kaba tuguri ka ayi yere nyevero o shita ko jeni ko kawro kaba tuguri ko barake modo kama pour que afeka o tigi nyanyini do yere fana ayi yere nyengene ji barara ka afeka modo kuma yele mannaye muso do fana ye no ka jarabi chedora ka mo be se ka foima ko nay ka kaya reglo ni regli ka ban aya fani min kera fani laba mi we ayo takana noye do be se fana ko bara ka chedo kuma yele manoye marocain yere o kera ka share ka teme no kana boye tuguni do be se ka mo kuma yele mo do bara ka keni soye ido wa ko bla wuru koro ni wuru ka dun imako sani newe ma ashama ba kra wuru musole donc fana kera tuguni abe se ka mo bara ka mo nyanyini nyina kele mi kera mo ya bon ko ni nay ka ala to bara ni dominier ka ta bla nyina ko ou bien ay be nyina nyini ka nyina ko no ci nyina son nay ka nyina son soro do yele ba gbolota ku bara ka ala to mu bara nayi ka adama den kuma yele manayi adama den fana kuma yele mana ka samati blay ko muso samana fana tuguni na samarai muso fana samana tuguni ka bla modo ko na kuna fu a musoro me akuna muso do fana nyanyini na ya silipuye ka atise ka si chebere kun mo mi na nyanyini na fowe muso do fana nyanyini na ni a photo e a yere photo ni modo ko soro ko barani duale imako be sa tigi ko modo fana nyanyini na ni wori do ibe se ka wori bagara ay fe lu ko ye ka do ibe se ka ala to ko na ye do ibe se ka do abamananti si ye o bekera ni wori ka bara mo do boro kana dima ni ka tigi ya wori na fona la ki makola nya sura imako sanati ko we mo fana muso do fana bagara muso do ifana nyanyini na ni sumo kelengele ye sumo mi kara mo boro lu ko nante o sumo kelengele o kala ka mo nyanyini kulungalan demini fana o kala tuguni fana ka muso nyanyini suta kasange mi dura sumani modo yo kera ka mo nyanyini naye sudaji modo ifana o kera tuguni ka mo nyanyini naye muso fana imala mo mi tigira ikini ba muso to fo benyana parce que mo nyanyini nandi ba muso to le jona ali kata kara mo fe ikata mo nyanyini na ife ikata jotigi fe ay mako itogora ay mako ibamuso togora parce que ilolo nyini na nole ya rabbi ka fanma yal ko nyuma dama ya rabbi ala moka mais mo mo ifarana do olu ay ta nyanyini ni kala ni mule olu ay ta nyanyini premier journal kala ni mule ay be jakma shi nyini kabatuguni ka nyina shi nyini ko olu nyanga mi nyono ka ala to bara nuye ko ke ka mo séparer nyona do ifana ta ay takera tuguni ay be se ka ay si se fan kelengele mini ka si se fan bara ka ta du kaburulura na ko du kaburulura mo kama imako sani newe yiri do fana ye a fara yiro mako kala ka yiri o yiri we na ka bara ibro ka ta do nyamala firi yoro o doni mo yimi mo mu kama ke o rube franka bo nyona modo ifana nyanyini kera fana ni muso ka konota a kono be tien na ka konota a kono be tien o nyanyini o kera ni sise fani na ika bara do wala itadura kaburlura do wala itadura jidara do wala itadura nyamana friiro no ka do mo mi tigi kama wallahi fu alani duwa pourquoi nyaka fin façon mulu fa nyana do be se ka fo ko mi kumule ye ikana nyina iyira ko mi kumule ya la dari wakati be ko la ira tanga parce que mo do bla mo ko ima fu ikara mo do bla mo ko kataka sura ya ite nyonya siraro o ko so ya rabbi ala am bela jannatanga mo mu fana nyanya ka sigi beri ya bla ira ay tisra ki sigi wakati be ayai senga olua oti ya samara le nyina ay boro ni samara ka chi ala to do le nay ka ala to do ko karan ay da ala to samara mi trefla kata kelendo kaburu kelengono ka to kele mando kaburu to kele makono nala mi bile boyele di sibeke isenka no fara maketuguni ay be pointi kelengele mini ni pointi ka bara mo kama yiri do ye na kata doro ni toye wala itse ki sigi bre do ifram sigi beri yabla mora ni kaburu chenye ka sura bro ko bara ikama imako sani newe
do ifana bara fana kala tuni ka keni biriniye naka keni biriniye ka siri kwa tasumatu kabla birini kura ni birini ka panga taga wallahi atiti zaki sigi biri ya rabbi am belajen la tanga ya rabbi ala mokra doko menna fana tuni modo ye fato ya dura morom donc fato ya mini ayo bara fana kala ali kurona haya fadura moko ni mogo jugu ka moka ko ti nyanyini na mogo ye kurana ayatara ka fado mogoro do ifana fadura mogoro na ka taga soro abara wurudo ye fa wuru mino wurudo ye akumbra wuri abake tu posir ka wuru o bonyini na ko bon soro na ko bara mogo miti kama iba e ko dro ni aka jabi de na ka jabi ma iba e ko dro fabe do atigro trek bangman fe iba e ko dro ati kumbra wuri ya rabbi ka ambela jeni la kanda ya rabbi ala mokera modo miru fana ye nayi nyingena jike jangaru bela mogora nyingena jike jangaru bela mogo shama bara ni torile aye torile bara la ka nyingena jike jangaru bela mogora yiri do fana ye ni sanyi kana yiri do ye ji tura aflani nyonje tu konote di doy ko barake ko baraju ke mogo ka ay be nyingena jike jangaru bela tira doy fana nyingena jike jangaru bela mogora ni wuro ko ngene na donani doy be seko bara mogodo kama ka nyingene jike jangaro blara mais mogodo fana ye ni kono dimi ayira a kono dimi mini ate sumana o do bara ni sugo wule no ka soro ka bara iboro ka diatima ni kono ka sino ka si kono imako sannewe kono na jangaro façon do ikara mogodo fana ya ira ti kono bara funwara o bara fana ka ni misi furule misi fiti a furu fiti ma kono we no ka bara ka funu ou bien abe turi nyina mamla naka turi nyina mamla ka doada ka funu ni turi ka funu na tigi toy abara furu mo mi toy ba ya ti kono ka bonya akono ka bonya ya rabbi ka ambela janna tanga ya rabbi ala mokera maintenant fara mo bilu mo ifara mo faga fi anshia mais albio sa ala ambela janna labanya bara jugu mai ni ka mo ni ko adunyo tere nyangami atu koto serimi kera o bora italiro akoto sumi kera o bora italiro atu koto ala dari kera ani ni ika tigi nyanyini apatile mu make ibra tigi nyanyini nene kiri kera dunya ro tiga wo nyagbawo kono de ala wole be juru mutara ko bla ile ka kabatu ko be bradi tayde kun ka datigi ma ya rabbi kan labanya ya rabbi ala mokra modo ifana mogo miru na ifaka mogo do fakasam kara mogo do yeye mogo jugu do yeye parce que kara mogo nyena ma ye kara mogo jugu ye donc mena do ifana na ifaka mogo do fakasa ye mule kera kurana haya do ya ibota ko barasi sera na ko barasi sera ibo atu kono na ko atu kono adi tigi waraka ade yere yirizuna na ta yere yirizuna ade yiburo inamla ka sirisi se kama na sena burura donc mena nata haya do fo abe a nyana mawe aba gama kema kelenkeri nata haya do fo abe tokole makeri nata haya do fo abe senkeri nata haya do keri abe sise nyana ma sin tokole makeri nata na baura sisani abe sise yere kamla ka keri ka sise la fri duguma ido jigi sani kana skise do kaburu kono ka askasange o keni mogomi kama o ini here bara fara ya rabbi kala bango nyuma da ambera jeri ma ya rabbi ala munkara men nafa santuni modo yeye yayira sunyali jangaro aira sunyali jangaro bela mogora chugo jume modo yeye nay fata sunyali jangaro bela mogora sisani ado yo barakala ni sumara kelengele mi nay ka baraka nay ko abla nyina bonara ni nyina kata abannewe doyi fana sunyali jangaro bela mogora ni fali boye fali krengere mini o sunyali jangoro bla mogora naka bara mogodo kama a bara chugu yala iburu naika bara teke wallahi imako besa me musoburu fana ye na ye furula ay tisra sira chekelenkun donc maintenant wala sa mogodo ife nay ko nyanyina ay ba ke tout possible ka muso to nyini ka lon femi ndrala afarira o ka kuzigile wa o ka nyashile wa o ka farima fene wa o ka fenvene wole nyina ibro ko bara do yire fana kala tuni ay bena kana lani muso doy nay ka lani muso ye nay ka ban ay bena yire nettoyer ay yire nettoyer to ni kotomi yewe
o koto minike wole wara barara ka muso nyanyini muso do ifana wa akera ka che bara naye nay koto bara ke saiba ene se ka sigi wakati be yako abi neni yako abi bisi yako sani nana wa yako sani te kana wa yako mogo isenga wa ila aleko mogo ti isenga wa ila aleko mogo nyanyini mani donc mena muso e mena mi fana fayi nyana ay kana Dominique Europe bero ikana fenye mogo ibulo ka giriaka fanga ne yata kila chugo wori do ye ikana wumla ele ko kite mogo do fe mais il est au boulot fait ta kamla ka dum woti ko to mule kra sisani abena ta ka tra yinyani parce que ko do fura kiye ka ina fura ki ka die comme kiye ka utiliser ya rabbi ala an bela jeni labanya mais maintenant sisani woro sisani nyani fembra fana ye o mo kala muso do ibro o do ita kera bugoroe cardina nay ka cheche to fora ka fermer o chew makobra saiko ado fana kera chei bro nay ka muso mi to fara ka fermer otri muso makobe saiko nyanyini ni manyin quoi parce que ni ka modo nyanyini abenana kana salondo e fra benana kana salondo ay bina ta kata nyoyi ala nyakoro ala mini nyini nga mure tama ina fakiri sa nyanyini na ibena lo ole lo na kuina komi kala ko kunyana mate ya rabbi ala am bela jeni lakanda aya muso do ifana kera tuguni aya busumani yere lo kera kateme ulu ay taw kera nyajume ma wuro kelengre mini nay ka wuro ta ka wuro la kunu ni wuro kana boy kono ay ka wakabno ni wuro ka bo wole kula ay boro no ka ko ay ba lamna sisani ka baraju ke noyi nay ka baraju ke noyi o ko ke mo mi tigima kama ke o tigima ko be sa ya rabbi kallabango nyuma dam berajeni ma ya rabbi ala mo kera maintenant on sisa mena min fa nyana ala to ko milu ye ikaka wara Dominique ora ni mo ka Dominique dima sani ki ka ka Dominique na kabla ida ya ko bismillah illazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa sami'un alim donc yo le fula Dominique ka soro ka dum anni baka kara anni nyanyini tukake ala be se ki tama donc mena ala am berajeni lakanda ala am berajeni kuna dia adama den bebe se ka nyanyini adama de foni mogoli ma soro mogomi tigi fe ki nyanyini na ko tu nyanyini na parce que mogole be se ka deseira mais bete se ka deseira wolo ko so ikana layira la kateme ikaka yuro ala dari kwala ila tanga ikaka chele wa ala dari kwala ila tanga ikaka musule wa ala dari kwala ila tanga adama de akube ala le buru donc maintenant woro sisani duka wole baro fay nyana ambe an hakritu nyogono mo mulu fana bara jura ya rabbi kalimeni ada ambela jeni ma ya rabbi ala mo kera ay badenya nay doche alhaji bangar jabi ko makane ni wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.